Hamo kadongan jumpa muse di renungan YKB Marahata Batak. Adorak sota jalo hatani debata di hita sadarion jumolo mahita martangnya. Asini rohama di hamu dohok dame nasia debata mata dohok nasia nanakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani debata renungan di hita sadarion tarsurak do di rom pitu sampulono ayat 10 pitu 120 dohot pangodon hononna di rom sampulono ayat 10 pitu somanoma di dok debata hatana disi huapoi mahamu akadongan jaga hokamuma akka nama mikasi parsalisian dohot pargasipan mangalo poda naung ginuruhomuna jala pasidik kamuma nasida. Adong sada film komedi ima sahalak par 33 cilok naringgas mar 33 di luatna sipata laku ma 33 naon alai sipata dang laku alani dipaingot hopar balok nama ibana asa mengadului inganan na asing asa laku 33 nai dirip ibana sianias ni rohani hopar balok nai marsuribana lau mangalului inganan na asing ape na adong do sakap ni hobar balok nai nomor 33 disi asau nang adong saingan na songon pepatah na mandok ada udang di balik batu mana ma tu hata na lemes mana ma tu padohan na lemes begion ape na lau mangagohon do imana ni podahon ni si Paulus tu halak Roma di huta Roma adong halak na mabuan pangajaran na maralo tu ajaran na setong nagabi parohon par bulat-bulatan alani ahado cara lau mangadupi dipaingot si Paulus mahuriay asa mangarado ti rohana iyas jalamar bisuk asa dawa kasian ulaw narwa pargasipan boy doroto kita jolma gabi mabay kita manadikon ulaw na dindan pargasipan na mabay sega haporsyauta mabay gabi ganggu rohat kadibwaso ni debata tutulas mabay sega ng parsaurata dohota kadungat tanah asing situasi na songoni porludo taraduti di bagasan habisuhon na siya debata asaw nang ganggu haporsyauta jala ta adupi may di bagasan rohana tiur jala di bagasan rohana yas asa buhi kita manirang na dinggan dohot na roa. Amen. So manima hatani debata di kita sadarion unang lupa kadongan like subscribe jala bagi honto kadongan ay marhitido na dohot kita marbarita na uli Rabdohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate Horas Debatama Mamasu-masu hita. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.